Yours na tong dalawa, sis Jennifer. Hello, sis. Yours na tong dalawa. Thank you, sis. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, next. Baka may hinahanap ko yung color or style, mga sis. Comment nyo lang, ha? Okay, small med na polo, mga sis. Pastel green, Clock House brand. Linen to, linen, ha? Ayan. Code neto linen. Ang ganda ng color niya. Code linen, code linen. Okay, large to. Napapeplam na red. George. Large on tag. Carry hanggang XL to kasi ayan siya ha, mga sis. May pa-garter siya dito. Large up to XL. Code red. Code red. Code red. Plain pastel. May sleeves wala. Ano, sis Michelle. XS to small. XS to small. Papeplam overlap. Code overlap. Code overlap. Code overlap. Anong bet nyo, may sleeves or ano? Sexy top. Etong ganda, grabe. XS to small. Code neto is pasmaking likod niya. Ang dadami kong XS to small. Papatake all ko na lang ata XS to small. Ang dami pa. Code neto blue. Code blue. Ganda nito. Code is blue. Next size. Is selfridge. Size small med. Ayan siya. Code bulaklak. Code bulaklak. Code bulaklak. Ito, ang ganda nito. River Island, small, medium. May pa-belt siya, mga sis. Ayan, may pabilog siya dyan. Okay, small, medium, bagong-bago ang quality ng fabric. Code nito ay bilog. Code bilog. Code bilog. Code bilog. Ito, plain na pastel ni Shell. Ang ganda ng tela. Strappy na, medyo ano siya, pa full length. Beige. Code nito beige. Code beige. Size small. XS to small lang yun. Code beige. Code beige. Polka. Size nito is medium. Pa-blouse. Size medium polka. Code neto polka. Code polka. Code polka. Code polka. Wait lang mga sisa.
Size small, ang ganda nito. Patali-tali siyang ganyan to silk. Uso ngayon ng silk mga sis. Code neto silk, code silk. XS to small lang ko ha. Ito mga medium up to large. Style niya is may paribon sa gilid. Ang cute din niya ito pagsuot. Ayan. Nakapeplam din siya pagsuot ng sis. George din ba? Oo, branded by George. Cotton fabric siya ha. Adjustable strap. Ganyan siya. Code neto green. Code is green. Code green. Code green. Next size, XS to small. Pa-full garter. Code garter. Size ng beige. Small lang yun, sis eyes. Si beige. Ang ganda niya nga. Bet ko kaso maliit siya. Maliit lang siya. Size small lang, best fit mo ha. Ganda niya. Parang size small lang. Code beige, code beige. Crap polo na silk. Primark size small medium. Pwede rin sa XS to ha. Ayan. Polo. Code nito ay polo. Code polo, code polo. XS na eyelet mga sis. Ang ganda. Eyelet na black. XS. Code eyelet. Code is eyelet. Code eyelet. Ay, ito. Michelle. Small med na pastel plain. Purple. Ayan. Size small to medium. Bago. Tali likod. Code purple. Code purple. Code is purple. One-sided. Ito pa full length ko mga sis. Size small medium. Pa full length siya pa one-sided. Code na lang one-sided. Code one-sided. Medium on tag. Size medium na papuff ha. Ayan. Carry to hanggang large. Hanggang large. Okay, code na lang ML. Code ML. Puff.